more freedom of speech. When wi talk up di government send police now. Dem a chat bout dope inna di jeep. So right now every truth a reveal. Dem seh fi protest wi need Dem two weed deh nuh look like dem come from bwoy yah. Dem nuh look like round yah type. So unu nuh see mi? Unu cyaan seh morning? A who grow unu, man? And how unu face look bright, yuh know? Unu nuh got no manners. Can know seh unu nuh come from round yah so, yuh know. Cause a only mannersable people come from round yah so. Who unu? Hurry up and gwaan pass, man. A stare out mi morning and cyaan see dog. Cho. From weh day mi do even see di one Screechy him. Wonder if di bwoy fly out and do even hail mi mek mi know wah a gwaan. But wait, nuh him puss dat out a door? Nah man, him nuh gone. Cause him wouldn't lef him puss so careless out a di house. Plus if him gone out a pool wid him dog Bitey, him woulda leggo inna di yard. And da puss deh wouldn't lie down deh so, so comfortable. Bloodclaat. See yuh ting. Dog ever chase puss like how man always a chase scratches. A long time God a show wi sign seh old dog ever run down pussy. A nuh mind sharp all kill off demself fi ketch it. Bloodclaat. Wi a go sweep dem out like rubbish. Fame drop da one yah, mi see dem get panic. Yo, Dread. Yo, Dread. A gwaan like yuh nuh want bloodclaat answer. Like yuh think man a beg yuh so. Nothing cyaan tell mi seh yuh nuh nyam meat, yuh know. But yuh name Jerky. A jerk chicken and a chat, but yuh only sell it, yuh nuh nyam it. Move yuh bloodclaat, lie yuh a rascal. Like yuh have somebody weh yuh pay fi taste it when yuh done season up all di fowl batty. A know a wi yuh a try trick, yuh know. But mi feel yuh a nyam weh nuh sell off fi night too, yuh know. Or yuh mean chicken breast slap between two slice of bread. Talk up. Yuh never get a better bloodclaat name. Precky. A bare dem ting yuh gwaan wid, yuh know. One day, yuh gwaan fuck round di wrong somebody, mek dem lick yuh inna yuh blouse. Ride on, yo, Dread. Ride on. Di pussy weh fi do dat nuh born yet. Word is wind, blow is unkind, dat mi granny seh. Mi inna mi yard a chat under mi own a tree. A fool cyaan stand truth, need fi go stand up in front a God, a dat mi seh. Mi know some real Rasta man, and dem love animals, but dem nuh nyam dem, or bury dem up inna dem belly like cemetery. Real Rasta man food nuh bleed. Strictly ital greens, Natty Dread. Pedal and wheel, bout lick. Go lick a lollipop. Chat bout. Love, a love, a love, a love, a love. I love my roots daughter. Aye, aye. Love, a love, a love, a love, a love. I love my roots empress. Yeah. Bloodclaat. Da woman deh look good, eh, man. Jeez and peas, weh she come from? I mean, like, her beauty slap wid mi bloodclaat voice. But a nuh mi voice alone gone. Mi whole body feel stiff like mi spirit abandon mi or gone fi a walk or something. Nuh seh nothing, Prex. Too bloodclaat. Nuh seh nothing. Just hold yuh stance and mek she pass and gwaan. Raas, den how mi foot dem feel so all of a sudden? Like dem a nuh fi mi. Weh di raasclaat dis? Da woman yah. Da woman yah presence a weaken mi blood snort. Mi bumbo, she a wave, she a wave, she a wave. All now mi cyaan move. And ketch di smile. Bumboclaat, woi! See? And she a smile at mi too, yuh know. She know seh a go think mi fool fool. Jah Jah. A wah dis pon mi divine mama? Bwoy, hold it, Prex, hold it. Hold it. She a tek long fi pass door, man. Like she know she have mi a way and a spite mi, yuh know. As she leggo mi gaze, straight inna mi bloodclaat bed mi a go back. Douglas go. Jah Jah. Bwoy, finally. Now to rass. Feel like da woman deh just jinx mi bumboclaat. She have manners though. We a go kick dem out like rubbish. Fame drop da one yah, mi see dem get panic. All over di world, people astonish. Way dem treat poor people mek mi sick, waan vomit. Yo, then, dem mind dirty, dem heart nuh clean. From di top to di bottom, we a clean di stream. Yo, Rasta straight, no bend, no lean. Stop force people fi tek yuh damn vaccine. Dem seh fi protest we need permit. So fi get a next vote, yuh better earn it. Truth reveal, everybody dem a learn it. Get dem out, then yuh government nuh worth it.